Witam Was moi roztomili. Pora na obiad. Dzisiaj mam do Was prawdziwy rarytas. Danie światowe znane na całym świecie. Było u nas na Śląsku wymyślone pierwej niż Chińczyki wymyślili zupki chińskie. A to w ogóle nie ma podjazdu do tego, bo to jest zdrowe, śląskie, szybkie i ma same zalety. W Korei dają na to śląski ramen. W Czechach cesnakowa wodzicka. Mało tego, jest to jedna z najbardziej znanych zup we Francji. I jest to też w hefcie od mojej omy. Obejrzcie, zaraz Wam to wyfoszteluję. U mamo nawet zapisane, że we Francji jest to znane pod nazwą Soupe à l'exis avec du pain de Château-Bonton de Chardonnay à la maison Champs-Élysées et si tu n'existais pas, je ne regrette, je le taxi, voyage, voyage. A po naszemu wodzionka. Składniki są blank proste i daje się głowa uciąć, że na 99% macie je w domu. Jest to stary chleb do konia. I jak nie macie konia, to już widzicie. Wiadomo, co zrobić. Czosnek, fet. I teraz słuchajcie, oryginalną wodzionka podobno robili na łoju. Wołowym chyba. Może być masło, olej nie może być. Albo fet, albo masło. Jemu fajnie ze skwarzony. Elegancki. Są różne szkoły. Ja Wam pokażę taką, jaką ja lubię wodziona. Wegeta, magi i pieprz. I wszystko. To co? Jademy w koksem. Zaczniemy od tego, żeby się pokroć chleb. A ja Wam w międzyczasie powiem, skąd ta wodziana się wzięła w ogóle na Śląsku, jako to było. Historia tego jest bardzo zawiła i mało kto o tym wie. Na kolonii Zygmunt w Bytomiu był kiedyś taki Antek. On lubił się popić i był trochę świdraty i trochę kulawy na prawo noga, bo miał problemy z łękotką w kolanie. I on kiedyś szedł z roboty po żartymu i baba mu rycała z okna z familoka, że ty musisz kupić żur, bo ona chciała ważyć na obiad żur. Logiczne, nie? I on poszedł po żur, ale był taki ożarty, że zahaczył o mur. Jak zahaczył o mur, to się obalił, rozwalił się nos, całą tinta miał rozwaloną i stracił portmoney. Bajtlik stracił z pieniędzmi. I on go do jak za ten żur zapłaca. Pomyślał się tak, pójdę do znajomego Bambera, bo on mnie zna, bo już mnie nieraz chalbka razem pili. I powiem mu, żeby mi coś powynokwił innego, żeby ta moja baba się nie skapła. No i on poszedł do tego Bambera. Ten Bamber mu powiedział, że on już zawierał, on już sam wszystko wydał, całki towar i że on mój, czosnek. On go, to dobra, to daj mi ten czosnek, będę miał, aby ten czosnek. I wziął to i poszedł do domu. Gipko wejrzał się do lodówki, co on tam ma. Okazało się, że on nie ma lodówki. Klupnął do sąsiadki i powiedział, sąsiadko, macie może coś, co bych umiał jakiś łopiec wyforsztelować. I ona mu powiedziała, synek, co ja mam, wejrza się ino do mojego byfeja, co ja tam będę miała. I ona tam miała ino sól i pieprz. No i jeszcze miała trochę fetu, bo jej zostało ze sznity, co się rano robiła na śniadanie. I on to wziął, wszystko to razem wymieszał, wycisł tam ten czosnek i zalał to wrzątkiem. Potem to zjadł i to było takie dobre, że on powiedział, że on będzie to dużo zjadł. Ale że to pociulała ta historia. Także tyle tak było. I tak Wam będzie język do życia uciekał. Obejrzycie to. Dobra, tu się dam trochę chleba i teraz będzie blangleko. Uwaga. Czosnek. Obejrzcie. I czosnku możecie się dać tyle, wiele kto lubi, nie? Dobra, obieramy się czosnek. Podobno, żeby na drugi dzień nie waliło Wam z gęby choby z gejzera, to trzeba się wziąć ziarnko kawy albo goździk pocyckać. I generalnie tak, składniki to bierzecie na oko. W to wiele lubi jakie słone, wiele soli, w to wiele czosnku lubi. Ja lubię dużo. Bez tu się dużo obiera tego czosnku, obejrzcie. Tym się jeszcze. Ja mam trochę rymy, to jest dobre, bo to jest naturalny antybiotyk, to wiecie, nie? Jakie to będzie dobre. Stawiamy wrzątek. Pyknę się sam, a ja w międzyczasie się rozłoża talerze. To będzie już, robimy na 3. Idzie to zrobić do jednego garczka, a potem to rozlać. Ale ja wolę tak. Czekajcie, muszę się przekroczyć ten czosnek na pół.
Dobra, wyciskamy. Nie wiem, czy nie za dużo, czy mu oczy nie wylezą, jak on to zje. Jademy z drugim talerzem. I to jest, słuchajcie, już najwięcej roboty, co trzeba zrobić, żeby wycisnąć ten czosnek. Moja oma padała, że oni to kiedyś jedli pora razy w tygodniu. Bo wiecie, była bieda, nie było tyle pieniędzy, ani nie było takich jakichś bylakich gorolskich wynalazków, jakieś rameny, strameny i inne. Nie wiem, czy to styknie tego cosku. Tu się trochę chyba przynacza. O! Powiem tak, to będzie łogień. Dobra, to już mogę się odłożyć na bok. I teraz tak. A, fet. Obejrzcie. U masta musi być. Poczekajcie. Teraz idą trochę wegety. Gdzie też dać soli, nie? Możecie się też to urozmaicić, tak się myślę, no bo co? Możecie tam się dać na przykład tartego parmezanu, nie? Albo możecie się tam dać, nie wiem, białego wina, to będzie tak francuska zupa. Albo możecie się tam dać przecieru pomidorowego, to będzie pomidorowo, nie? Ale najlepsze jest oryginalne. Teraz trochę magii. Jak ja lubię takie warzenie. I trochę pieprzu. Albo dużo, jak kto lubi pikantne. Woda już pykła. Zaraz będziemy jeść. Cyk, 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 cyk. Zalewamy to wrzątkiem. Obejrzcie, jak to wygląda. Aż mi leci ślinka. Chyba ta miska pękła, bo coś strzeliło. I co? Teraz dawamy chleb. Idzie się też dać ten chleb na początku. Wiecie, jak to wonia? To jest niemożliwe. Patrzcie, jak to wygląda. Aż że jest cały furt. To co? Jemy? Smacznego. Czekajcie, muszę odkosztować. Spróbuję się to. I powiem wam, jak to smakuje. Pycha. To smacznego. A po obiedzie, jak to zjecie, to kliknijcie tutaj, żeby wiedzieć, jaki będzie następny przepis. Możecie tutaj skomentować, czy wy macie jakiś autorski albo unikalny przepis na wodzionka. Bo to mogą być różne kombinacje i różne wariacje. To dajcie znać. Słuchajcie, teraz, że się wymyśliła coś takiego. Sama, że się to wymyśliła. Że możecie zrobić swoja wodzionka, knipsnąć to i wysłać mi na Instagrama albo kaś tam i ja to potem pokorzę. Ale nie wiem, czy wam się uda tak dobro, jak nie. Je passe toutes les nuits de comptoir en comptoir.